Na izlet gremo, ves teden bomo z babico. Priknite se, Gabi, mucki, odrinimo! Bi šli radi z nami v Mačjo Loko? Pojdimo. Film studia DreamWorks Animation. Ustvarjalcev Šreka, Trolov ter Obutega mačka in njegove zadnje želje. Tu smo. Mačja hiša! Mislim, da se premikamo! Hitro si, na levo! Na drugo levo, škatlica! Koliko novih stvari! Majdica, mami bo takoj nazaj. To je to! Kaj pa je tole? Vera se je čudila, ko je mož na ulici belskal nanjo. Gospa, a se vi hecate? Pa kaj je narobe z vami? Mačja hišica bo dopolnila mojo mačjo zbirko kar v voziček. Papa! Letos Pa se pomajšajmo. Rešimo Mačjo hišico. Omijavstično! Moj lasje. Maritka! Moj videz! Ostoj, razmijavi to. Čudovita sem. bo mijavknilo. Nekaj mi pravi, da potrebujemo okrepitve. Kaj pa je? Mačja? Hišica je v težavah. Tortek! Ups, tortka je nekaj zapeklo. Pa začnimo! Majdica, podlogo za jogo! O, piščančja poza. Prav zares hočeš uničiti vesolje, kaj ne? Gabina Mačja hišica, film. Jeseni v kinu.